Булчут ыта соҕотох хаһаайыннаах буолар атын туора дьону кытта барсыбат. Кинини ол курдук кыра сааһыттан саҥа төрүөҕүттэн тулуурдаах, эрэбиллээх гына иитэллэр. Хайалара дьэ саха булчут аатын ылыаҕай? Билигин дьиҥнээх саха лайка боруода ыта диэн суох, арай арҕаа уонна Илин Сибиир ыттарын кытта булкуспут лайкалар бааллар. Кинилэри эр дьон айылҕаҕа булка-алка сыһыаран, булт араас көрүҥэр үөрүйэҕи иҥэрэллэр. Булчут ыт тас дьүһүнэ, туттара-хаптара ураты буолара тута көстөр, быыстапка күрэххэ барыта 79 булчут хааннаах ыттар кытыннылар. Ытым аата Мэчикен кырардааҕыттан үчүгэйдик бултуур. Мэч бултааччыбыт эһэҕэ, бөрөҕө, ойуурга сылдьааччыбыт, элбэх баай ыппын таптыыбын. Кырдьаҕас таага бултааппыт, бөрөҕө бултааппыт, онно суохха бултааппыт. Биһиги Ньурба районуттан Маалкайтан кэллибит. Бу бары бииргэ бултуур табаарыстыыларбыт. Эми баһа хатан диэнинэн дьарыктанабыт. Бу заводчик диэн буолабын буолла. Бу бултуур ыттар бары. Бу көрөргүт алта таҕаллыбыт биһиги. Холобура былырыын хайын дэриэбинэни хастаһыл террордаан кырдьаҕас ынах ынах ылгыбаан туппута. Ону буллаана дьэ былырыын хайын күһүөрэ хайын эмиэ хаҕалаабытын бултаабыттара быыттар. Улахан баҕайы кырдьаҕаһа бултаабыттар. Ол барыта лицензиялаах. Инньэҥинэн нэһилиэк өрө тыыммыта. Ытын сааһа эттэтэ. Түөрдүттэн ото булка сылдьар, кыра оҕордаата ото булка куска сылдьар. Эсэһит хааннаах бу. Туохха улахан булка сылдьар. Кистиир, тииҥниир, чэчэ туоҕа күндүтүүлээҕи дьэ тохтуур. Уонна кус таһаарар, кус куска билгэ сылдьар. Биһиги өбүгэлэрбит ыттаах буолан бултаан-алтаан, дьоннорун аһатан-сиэтэн олорбуттара. Ол кэмҥэ ыт суолтата үрдүгэ. Билигин булчут эр дьон бэйэлэрин холобурдарынан ыты иитии култууратын тарҕатыахтарын сөп. Ыты мэнээктэппэккэ, булка, харабылга, доҕор оҥосторго туһанар курдук дьаһаныллыахтаах. Кэлиҥҥи кэмҥэ саха булчут ыттарыгар болҕомто ууруллан, ыты иитэр питомниктар республикаҕа аҕыйаҕа суохтар. Кинилэри үөрэтэн, чинчийэн, төрүт боруода ыты суругунан-бичигинэн бигэргэтэр сорук турар. Бары Западно-Сибирскэй лайкаҕа көһөн баран, дьабаһаха бытытын төптөрү хөргүтэн тылла хоруктаах тэрээһин буола турар диэн онно үөрэммит, онно кыттыыны ылаары бу кэлэн турабыт. Уонна маннык тэрээһин буолар үчүгэй буоллаҕа дии. Хаха ыттаах, аттаах буолан хаха буоллаҕа дии. Ону манна иһин биир киһи бу быыстапкаҕа кытта кэлбит дьон иһин биир ытын туохха да биэрбэт дьон кэлэн турар буоллаҕа дии. Онно бастаатын, бастаабатын, хайатын, главное кыттыы уонна хайдах да сыаналаабыттарын иһин киһи бэйэтин ыта бэйэтигэр иһин биир бастакы миэстэ буоллаҕа. Онно бу оҕолорбутун илдьэ сылдьабыт оҕолор эмиэ мэлдьи бары биирдии ыттаахтар, онтукаларын бэйэлэрэ харайаллар, көрөрдөөхтүн иитэн таһаараллар. Кини эбээһинэстэрэ буолар бу Биирдиитэ ананаллар уонна биирдииттэр онтукаларын кинилэр көрөн харайан улаатыннараллар. Булчут ыттар быһыыларын-таһааларын сыаналыыр быыстапка күрэхтэрэ Аллыҥаттан төрүттээх тыа хаһаайыстыбатын наукатын бастакы доктора Георгий Коротов аатын үйэтитиигэ ананан ыытылынна. Кини сэрии кэнниттэн 1946 сыллаахха бастакыннан ыт быыстапкатын тэрийбитэ. Булчут ыты чинчийбит киһиннэн буолар. Бүрүннээхити булка уонна күн бүтүүлээҕи элбэтэргэ үлэлэспит биир улахан киһи буолар. Холобура кини сэрии кэмигэр Канадаттан андаатараҕалааһын, Баргузинскай кииһи эс дьаһаспытын ону быыһааһыныгар ити үлэлэспитэ. Ону таһынан кини 1996 сыллаах ити тыа института тэриллэригэр тэрийсэн бастакы дириэктэр. Онно онтон иэттэрэн кини Хаханаҕын генофондатын уонна селекциятын үөрэтэн элбэх научнай үлэлэрдээх. Ол түмүгэр ити тыаҕас доктора буолбута. Тэрээһини энтузиаст дьон саха булчут лайкаларын кулуубун кыттыылаахтара көҕүлээһиннэринэн ыытылынна. Кинилэр эксперт быһыытынан үлэлээн бастыҥ ыттары ааттаталаатылар. Уопсай быһыыта таһаата үчүгэй норма кулгаахтара арый уһун соҕустар, улахан соҕустар, хакатыгар барсарын барсар. Ол эрэн чэнник кыракый ыт барыта недостатоктаах, ыт барыта үчүгэй эмиэ качестволаах. Ону барытын бу манна туох баарын, туох баар дааннайын барытын киллэрэбит хуруйааһыҥҥа. Атахтарын үчүгэй бата хомуйан үктүнэн турар. Аны олох характера үчүгэй хымнаҕас эбит. Саха ата хайатардааны дьоҥҥо үчүгэй буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин саха былыр-былыргыттан ыалдьытымсах, атын киһини оннук бардыркаан, ытыран көрсөр буоллахпытына, ол аата уже куһаҕан. Республика араас муннуктан кэлэн аһара бэккэ кытта сылдьаллар. Үчүгэй күрэхтэһии буолар. Аара эргээтим. Биһиги Ньурбатта сылдьабыт, Ньурба тыатыттан, хатыыттан кэллибит, үс буолан ыттары көрдүбүт. Тааттаах үчүгэйдик тэрээһинэ үчүгэй баҕайы. Ыттар даҕаны арааһы ыты бары көрдүбүт. Үчүгэй ыттары көрөллөр бу, бултуур ыттары. Это бу мары үчүгэй бааллар быһыла көрдөххө. Бу тэрээһин үчүгэй. Ыттары саастарынан наардаан рингэҕэ киллэрэн уҥуоҕун, сиһин кээмэйдээтилэр, тииһин уоһун көрдүлэр. Эксперттэр түүтүн өҥүттэн хойуутуттан саҕалаан атаҕын тирэҕэр тиийэ сыаналаатылар. Булчут ыт синньигэс уһуктаах төбөлөөх, муннун төбөтө хара, сиһэ уһун буолуохтаах. Ону барытын наардаан судьуйалар сыныйан туран үлэлээтилэр. Осена бу бырааһынньык буолбута хара чугай боһун таардар хүүрэн көтөн уолаттар күүстээҕүлэн үлэлиһи дьаллар. Ыт осенан тас дьүһүнүн көрөллөр, төбөтүн көрөллөр, осенан боруоданы төбөтүттэн баһараллар, уонна үрдүгүн, арҕаһын, дьэ осена хакатын таһаара хатыллар буолан, хакатыгар майгынныыры кинер талаһатыллар. Бу кэлин бу манан үлэлиэхпит диэннэр, билиэм тынанна. Рингэ түөр түһүмэҕинэн барда кыра саастаах тыһылар уонна атыырдар саастарын сиппиттери эмиэ оннук араарбыттар. Бу ыттар бука бары айылҕаҕа сылдьан арааһы бултуур хаһаайыттарын эрэбиллээх доҕордоро. Онон төһө да бастыҥы быһаардаллар кинилэр ааттаах булчуттар. Хаамы битек поколение би почти көрөн кэлбит болу хакаты. Та хаката диэн хаддахта кыбыт. Хаката туурунан, булчутунан, тоҥ тоһуоҕунан, аһалыга кыратынан биллэр кини. Булка оннугуттар отон биле уһуннук киэҥник кыдьаллар хаарга тыстараңын быстыбатынан аатыраллар таба. Та билигин боруодаттар бу кулуннах болор ол курдук ити восточно-сибирская лайка, западная лайкалар кэлэннэр дэн бу кухан хаалан билигин уустук хакатын булар. Олуона те буманны выставкалар бааллара колор хаката көстаңалы руккааннан ден бити ыытааты идебит. Рингэ кэнниттэн абсолютнай чемпиону быһаардылар кинилэртэн саамай кыахтаахтара көрүү тургутуутун туйгунунан ааспыт дружок буолла. Кини хаһаайыныгар GPS ошейниги туттардылар. Хакаларга колумтан диэн бар. Онно булчутут өскүр кейде өскүр. Онна тыага хыга хаджан мәҗбүртер боллахана хим бир хайдактааны үчөй өскүр. Кулурдаак кыхтаат. Бу выставка кэнниттэн улахан үлэ барыахтаах. Уже бу размердарын иин көрөммүт ыты салгыы үөрэтиэхпитин наада. Хайдах ыттаахпытын диэн билиэхпит. Бу бу төрдүн алта сыллаах выставка отчета бар. Бу манна бастакы бастаабыт ыт бульдог ыт диэн ыт бар хэп. Бу бүгүҥҥү күрэх бастаабыт ыт примерно типаһа маннык диэн буолар. Быыстапка кэмигэр кыраҕы харахтаахтарга салгын саатынан сыалы ытыы күрэҕэ ыытылынна. Манна бары да булка сыһыаннаах дьон мустубут буоланнар бииртэн биир сыалы табаллар. Кыра саастаах оҕолортон саҕалаан эмэнигэр тиийэ барыта 59 киһи кыттыыны ылла, кыайыылааҕы субай сүөһүннэн наҕараадалаатылар. Күрэх кэнниттэн Георгий Коротов туһунан ахтан-санаан аастылар, кини хаалларбыт үлэтэ сөргүтүллэн, ыччакка тиэрдэр курдук үлэ барыахтааҕын эттилэр уонна төрүт саха ытын тэнитиигэ туох-ханнык үлэ ыытыллыахтааҕын кэпсэттилэр. 2005 сыллаахха Арассыыйа кинологическай федерацията саха лайка ытын бигэргэтэн турар. Ол эрээри төрүт, дьиҥнээх саха боруода ытын сөргүтэр наадалааҕын ыйаллар. 200 тэбис-тэҥ ыты буллахтарына докумуонунан бигэргэтэргэ кыах баар буолуоҕа, оттон салгыы кинилэри элбэтэргэ үлэ барыаҕа. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ булчуту тиийии научнай основаҕа тирэҕирэр ытынан дьарыктанааччылар анаан итиннэ селекционнай таллар үлэни ыыталлар атын дьоннору кытта сибээстэһэллэр бэйэлэрин кытта атастаһаллар холобур биһиги билэбит Ньурбаҕа Айаал Данилов ити Маалыкайга иитэр ол курдук холобур бүгүҥҥү күрэххэ биир Маалыкай ыта бастакы миэстэни ылла Хунтаарга бу үксүлэрэ булчуттар ол диэкиттэн ылан ыты иитэллэр. Бу курдук саха булчут лайка ытын бырааһынньыга бэрт сэргэхтик ыытылынна. Күрэх кыттыылаахтара уопут атастастылар, көрөөччүлэр булчут ыттары сэргии, хайгыы көрдүлэр.